Kastalatibyan! Ket ita, adto iti pakasaritaan anaadaw iti pagsasao akunana. Makigayem ka asaan laeng ano adda ka sa pulam, tapno iti sa maruno ket makagunod kan tulatta. Tampok ditoy programa tayo. Kastalatibyan! Para kanya ka din ita merienda nga awit mo. Excuse me. Sana para kan ka dito anya. Ni, aping amin nga ilabas-labas mo dito ayan ko. Kat, pangilabas ak kumangay. Para kan ni Pamela daytoy. Oh, friends kayon. Nabayag kami na friends. Sige ha, panawan kan. Pam! Oh, atoy meriendam. Ha? Apa niya yung katangan na? Ay, si Kamat. Apay, dakas. Para kanya ka talaga daytoy? Apay, ay, akas lang dua-dua ka. Agyaman Jinky? Kanamon, tanapudot pay. Thank you Aw, sige. Panawan kan ha? Tamapanak matan iti trabaho. Jinky, urayan nak inton pa nag-aawid Tamapan-tamanin ago kay-ukay. Ni Pamela ti kaduak nga agawid ita. Ay na, itugot dakmatan Papanan nyo ka di aya. Itreat ko. Mas daawakan ka, Jinky. Apay ngayon ay sumatan ti kanayon mo nga ilibre. Kastala ti biyag Adala ngamin kasapulakan kwa na. Anya ngay data. Oh, apay ngay bagakan ka. Oh, aday tagaya man. Jinky, mapanta ka din? Wan, Pam. Umay kan. Mapantan iti ayan ti kotsek. Ijay ti pagluganan ta. Saan ka na din nagkasi yung opisina yaw? Tako namat nga dapapanan nyo iti office mate mo. Anyat na ganan? Jinky, inawis na kamangan kami ijerwar. Iso pinagbigyakon Nay, itaman pa nga da nangawis ka nga office mate mo. Kastala ti biyag makigayam kamot ngamin. Mas daawak nga rod. Nabayagan nga agkatrabahuan kami nga itaman lang nga inawis na. Nagluto akaw ni tikanan mi katagiti obeng baka. O sige, da kayo latan timangan. Agbuyak man pa iti TV. Ay katuwan Agrelax kamot ita Amo ko no anya day ta fill upam a form. Di mun ilamang kanya. Itay kakadipay, di ta malikudak. Katuan, busy ka nga agsursurat. Iso adinak nadlaw. Aglon ka niya. Kukwa? Manungay ti ilon mo. Secret kumatan Ibagamutin taglonak mo. Ay na, agtutulad ka man ako nakon. Sige planok talaga ti aglon. Ay, saan ka man makiin no na? Iyalaan nakmat iti form Numapan mo isubmit data form. Kat, asino kumangay ti co-maker mo? Awan pa'y. Ay, dayta ti ibagbagakan ka. Agloan ka, gamawan mo't gayam co-maker mo? No asino ti co-maker mo, isumutin ti aramidak a co-maker ko. Oh? Agbirok ka mat iti sa bali. Ay naibagamutin asino. Uy, dakas ti agim imo. DJ Asino ay ti itudtudo day tasungom. Ay apo, nagkapsot kan ay makapick up. Ha? Ni Pamela? Katuan, alala, aglisi ka dito pag naak. Tainak ipaperma kan ni Pamela daytoy. Pam! Oy, Jinky. Nagmayat mo tanday ta pa nagis-isam mo? Ay, pasensya kan disturbuan ka pa ilaang ha. Ay, uwan
Anya da ito iyaw-awat mo a papeles. Ay, Pam, please, pirmaamutan Ay na, kasapulag ti kwarta. Agloan ka? Naamwa kiti paglawnan, mabalin nga ako maker ka. Ay, good payer ka kanungamin kat. Saan mat? Please, Pam. Permaam day ta, ha? Sublak into madamdama. Dubigat nga minan nga isubmit ko. Sige. Pirmaak. I know! I thank you, Pam! Inton madamdama, siyak ti makaamoy ti pangaldaw mo. Ay na! Makapag-loan akon! Di mo man ipasipasikat kanyak dekta. Ay na! Isubmit kon. Kat maala ko na dagos ti loan ko. Pinirmaan ni Pamela? Katwan Pinirmaan na dagos. Anya? Anya ti makunam. Sige mga road. Isuman mo ti alaag ako maker ka. Kumay kayo, nagmi-meeting tayo. Ha? Adan ni manager? Itay pa nga agur-uray. Kumay kayo. Kasano nga tamat ang magayong ko dahi ang Pamela? Ay, kat. Gayam amat ano kaya't bunga agpa-co-maker kan kwa na? Rinigregaluam itimakmakan. Saan ka dahi? Wina, mahilig ngamin itimakmakan kad. Kita amot ngamin ati pamagina. Naglukmag. Anya nga tamat titid ko kan kwa na. Tapno agtalak kanya. Ay, kat. Makaamu kamutan Ay, wen gayam. Imawag dyan naglunak. Maala ko dyan loan ko. Ay, nagbiit matan. Siyempre ni ngamin Pamela ti co-maker ko. Good payer ngamin. Iso nga approve adagaw. Pare, dayto yan jay papaaramid mo kanyak a document. Nagbit analpas Basta si ka. Agyaman ka, kumaray. Ay, gayam. Umayak to man pumasyari di balayaw. Nabayag kat ajak nakitkita ni kumparay. Good, umay kalata Kumusta nga di anak ko iti bunyag? Ay na, dakulan. Kolehyon inton umay atawan. Kasta kaday. Wan, pare. Sige, umay kantulat ta pumasyari di balay. Wan maray. Awun gayam. At daman damagakan ka? Anya day ta, pare. Pudno ka de. Nagko-maker ka kan ni Jinky. Kasano anaamuam? Pagsarsaritaan da kan ni Marge. Nangagkaw. Diyak man amo. No apay asyak tinapili da pagpakomikeran. Idinto ta adumat tigagayem da. Agan anad ka kadagita adwa, maray. Ha? Taapay, pare. Di mo ayan nadamag. Asaan anapintas ti record da kadagiti naglulunan da. Anya? Un maray. Isu nga agpanunot ka na imbag. Sakbay nga agpirma ka. Wow! Nagpintas matanday aritos mo, Maray. Siyempre katas ng loan ko naman. Ha? Daita, tinangigatangam ijay linon mo. Ay, katanya paingay. Amumot kanya kon. No adama kurso na daag. Gatangak adagos. Nangina siguro daita niya. Ay, talaga Ayun gayam, apay ngay, adi mo inayaban ni Pamela. Tamangan tayo atalo dito'y kanteng. Apay pailang nga ayabak. Naala kunti kay kayat ko kankwana. Ay na, nagloko ka mutay. Di mo pigsaan Taamangan no mangagna ka. Nalamangan tangarudan. Tani pa nagtratrabaho manin inton madamdama. Ay na. Nabsugak itikin nan tayo di kantin Oray siyak Marge, lumabas ta di tayan ni Pamela. Isumam, kat kasaritam. Taapay. Adda ka sa pulam kan kuana. Saan ka de? Apay,
Nalipata mo, ti panaglun mo. Ayun, anya. Sige. Hi, Pam! Kumusta? Hello? Pinansin ko na. Naskan agay mo anaimbag. Makaamu ka, no di na kaya't apirmaan dyan mo. Si Kantupay, di mo pinanpansin. Panggapwak ko ma. Jakon kasapulan. Iso at jakon pinansin. Italaang manan nga kita ta pare. Iso nga ginumtaman. Si kamot nga min paray, kanayon ka abisay. Ayun gayam, ni kumaring ay. Paglut-luto iti pulutan ta paray. Bakit? Naluto ka din ti pulutan, may. Umayan! Di anak ko nga itibunyag pare. At dapay lang yung eskwilaan paray. Makitam taw, inton madamdama. Natay-tayag ng sikan. Atay tante pulutan paray. Adto yan, tipulutan nyo. Aha. Uy! Kilaw na talaga! Ado pa ijay, ibusin nyo dayta. Niya nga mare. Mayat mutla ang tipan na kailangan kang kandagiti dua. Asino adwa paray? Dagi jay dua nga office mates may babae. Kunamlan asino da? Nadlaw ko nga rod, ama diti ugali da. Talaga amaday. Naala dala ang tikayat da, sanda ko na pampansinan. Ngam ti parikot ko ita, ni Jinky. Siyak ti co-maker na. Saan samot tan nga agbaybayad? Lakay, isardang mo man dita naglaw na, mapanak agbayad. Ay katuan bakit? Pambarak mo tan akitaan, no nagbayad mo lang ni Jinky. Day takot nga main, nagpirma ka adagos, di mo pa'y amo ti kinatao day ya tao. Wan nga rod. Ginayam nakmot ngamin idi. Jakmot impagarop, aday jay lagayam ti kayat na kanyak. Kasanon ngayon saan nagbayad? Ay mapirdin ati record mo. Sabali pa'y atao ti mang perdimot itinapintas a record ko. Leksyon kan day ta, bakit? Oray no amom jay tao. Saan ka basta-basta agtalag kwa na? Ay kasapulak at talaga ti aglawn. Na ospital ni tatang ko. Kasapulam at talaga ni Pamela. Good, sikan ako matagbalin ako maker ko. Ay, saan ang mabalin? Apay asan na mabalay? Basta saan ang mabalin, Marge? Saan ka kumamot akas taas, si ka Jinky? Si ka lang tinamnama tapno makapaglaw na. Ay, di mo man ipapilit. Ta saan nga rod ang mabalin? Asit gamaan ni Pamela. Apay ayaasan na mabalay? Ibagak man langan tipod no. Diyak ngamin nagbaybayad. Ha? Pulos asaan ka nagbaybayan? Pulos. As in. Diyak pa'y nagbayad Tawan nga rod pagbayad ko. Ay, basta. Nila nga rod Pamela at tinamnama. Bakit? Alpasa ko na nagbuya iti bukseng. Umay ka, ta si kaman matagbuya iti drama. Ito pamlangan day talakay. Awan ganas kong agbuya. Ngay, pakay si stress sa maya. Ni Jinky saan mat gaya man nagbaybayad a pulos? Sapay nagdakkel agad di inutang na. Ita, di na kan pampansinan. Wan nga rod, labas-labasan naklatan. Ay, talaga dakkel a problema da ita. Ay, inikandak lang nga rod iti paka-stressa. Anya day ta ipapaaramid mo Nay, apay nga agungot ka. Italaang mat nga agpaaramidakan ka. Ay na, jak kaya ti agaramid iti kakasta paperwork. Ipaaramid mo iti sa balay. Kasla saan tayo nga agkaopisinaan no kasta. No adda paaramid yaw, aramidak mat adagaws. Ngam no siyak ti agpaaramid, adu asa uyaw. Ay naawang nga rod oras kaw. Kita ang mandag iti papel dito'y sangok, nagadaw. Imbag pa'y ni Pamela, tasaan ang nareklamaw. Ay, hindi paramid kan ko na. Saan asyak ta talaga adyak kayat nga ramidin day ta?
Apay ngamin, anapan kapailaan ka ni Marge, kat amom lang arudan ti ugali na. Pinadas ko lang ang amaray. Takunak nagbalbaliwan. Siyak, amo kon ti ugali da dagita. Manipod ita, uray nagpakpakasi da kanyak. Diyakon kaya ta pagbigyan ti anyaman a paborakid daon da. Rombeng laeng. Ikakman mo't ida iti leksyon da. Pam, Ay na, Pam. Ay, bagay mo day ta outfit mo Agyaman nak. Oh, nalpasan ti trabaho yo. break time, si Kam. Ay, umay kan Tama pa tayo ag merienda Jeruar. Da kami, timang itreat ken ka. Adabalon ko ang merienda. Da kayo laangan. Ay, umay kamutan Pam. Agbabanding tayo atalo. Adda ka di manan kasapulan nyo kanyak. Ay, adda aya. Awan, adaya. Kaya't milaang amakadwada ka. Adda manan aglon kada kayo? Sika siguro anya, Marge. Ha? Kuha. Saan ako nga agpirma iti uray anyaman alone nyo? Ta sika, Jinky. Uy, Jinky ka no. Dumdumngag ka. Uy, apay. Anya ti basol ko? Saan ka nagbaybayad iti loan mo? Naperdi akon iti kumpanya gapukan ka. Ngam ibagakkan ka. Dinak mamaysaan. Ay, kwa. Kat si kamat, Marge. Amok a planom ti aglon. Kat siyak manan ti kayat mo nga agco-maker. Ngam ladingitek. Saan akon nga agpirma pay. Basol mo da ito, Jinky. Sadak laam-am mo no da kasapulan nyo? Anya ang klase kayo agagayam? Pumanaw kayo dito eh. Saan nyo asayangan ti oras ko? Kat tandaanan nyo tay pagsasao ako nana. Makigayam ka asan laeng ano adda kasapulam. Tapno iti sumaruno makagunod kan tulapta. Titan gagayem tinaggibusan ti pakasaritaan tayo ita. Anaadaw iti pagsasao ako nana. Makigayem ka asaan lang ano adda ka sa pulam. Tapno iti sumaruno makagunod kan tulata. Tampok dito'y programa tayo. Kastalatibiyag! Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Kan iti direksyon ni Teresa Calay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo. TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.